Бэс ыйын маҥнай күнүттэн кыра кыамталаах уу аалларыгар навигация аһыллыбытынан сылтаан бэрэбиэркэ хонтуруол күүһүрэр. Ол курдук хас биирдии киһиэхэ ирдэбилинэн маннык жилет баар буолуохтаах, ону ааһан уу аалыгар куруук уонна докумуон тустаах билиэт. Бэрэбиэркэ хонтуруол үлэтин дьоҕус ааллары көрөр-истэр ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ ыыталлар. Ааһан иһэр уу аалларын тохтотон тустаах докумуоннары көрдөөһүн буолар. Снабжение все есть. Бу аалга бары докумуона, ону сэргэ дьонугар тимирбэт сэлиэччик баар буолла. Онон тупсаҕай. Маныаха билигин Өлүөнэ эбэҕэ хара уу кэлэн турар. Онон бөх-сах элбэҕэ куттал. Хотелось бы обратить внимание особое. Сейчас вот Билигин дьон болҕомтотун ордук хара уу кэлбитигэр ууруон наада. Ол курдук хара уу кэлэн, мас бириэмини устар, мотору эргитиэн сөп. Онон сэлиэччик хайаан да кэтиллиэхтээх. Хотелось бы попросить их о том, что одевайте жилеты. Бэрэбиэркэ үлэтэ Дьокуускай кытылынан төһө эмэ барда. Маныаха дьону таһар такси быһыытынан сулууспалыыр уу ааллара госинспекторынан хонтуруолламматтар. Быраабыла атын. Арай олорсооччуга сэрэхтээх сылдьын диэн өйдөбүнньүк кумааҕы туттарыллар. Приказ быһыытынан кыра кэмэйдээх судноларга навигация арылынна. Кини улуустарыгар, ол иһигэр Дьокуускай куоракка уонна хоту улууска үһэ халымаҕа. Кыра кэмэйдээх судно ыытааччылар быраабыланы тутуһун, удостоверениены уонна судовой билиэти булгуччу илдьэ сылдьын. Бэрэбиэркэ түмүгүнэн буруйдаах суох буолла. Арай республика үрдүнэн навигация арыллыан иннинэ эрдэ айаннааһын түмүгэр уонна ирдэбили кэһиинэн 4 алта боротокуол толоруллубут. Павел Никифоров, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.